Dessous le tilleul. Millepertuis et salicaires, par gradations insensibles, jusqu'à la frénésie des tilleuls, au-dessus de nous, jusqu'à l'ensevelissement. Tilleuls, vous disposez de mes sens, disposez de mes pensées affolées, comme volées de passereaux. Je note en tous sens, me tiens à ce qui est, le héron cendré dans l'eau ou la pyrale blanche, sur le ciment, est consumée. La fièvre coque lourde goûte au talus. C'est avec, et malgré tout, que je pense. Tilleul, vous disposez de mes sens. Par gradation insensible jusqu'à l'ensevelissement, ma confusion sous votre frénésie, passant. De mes pensées, soyez les dépositaires. Tilleul m'envoûtant, sous un air d'aboiement, distant de tout un peu, dans la nuit, et l'épouvantable défaite des décisions. Pensée par le tilleul, courbe enténébrée, la tête le peut, sans poids. Écoute, courbez le vent. Tilleul, l'arôme en tête, secoue l'appréhension, feuille borgne et trouée pour voir. Toute ruche dehors, en crue, c'est-à-dire arène pour les yeux. Au centre est une fontaine, d'abus, ombre résurgente, gère au-dessous, l'air remue. De sombres masses de chaleur roulent sur les bras mûrs. La lumière disperse des myrrhes, serrées dans leurs réticules, de très anciennes visées. Comment? Le tilleul, comme tel accable. Un nu respire sous l'ombre flottante, l'arbre ressuscite, le bras tigré d'une petite fille. Non pas un parfum, une masse accable la marche. Frêle sous la tunique, palpite, jouissive, hâtive à rompre, heure épidermique. La voix asphyxiée, je compte les chutes, fixe la source, tilleul penchant. Ce qui nous renverse propulse, un dire animal, vulnérable, affleure sous l'hymen. Et quand soudain il vente, depuis l'arbre primitif quand le vent déchire entre, le parfum franchit la voûte, s'inverse, le couchant. Nuit où jeter des mots, sans plafond ni sol, à l'épreuve des pertes. Le tilleul ainsi que quelques sphinx et noctuels, près de l'ampoule, donne forme à celle que nous appelons, pour finir, temps, que nous appelons espace, tandis que s'efface tout autre signe de vie. Nul besoin de faire face. La nuit se charge de tous les visages. Et, assise, réduite à l'ignorance de moi-même, je me détourne de la douleur et regarde le brasier des vitres. Je peux tout voir, et brûler d'un même feu. Seuil et soif. Ce soir, tous. Le bois, rien ne vient de là. Et rien, mais très furtivement du côté du champ, passe. Seul, le tilleul respire seul,
lourdement par ses fleurs, la nuit résorbe doucement son massif poumon. Comment 3 marches luisantes inclinent des cimes. Répit, noir, moins noir, le nuancier des vers, universel secours, impose son proverbe, regard en arrière. Alors, je vais reprendre place, m'asseoir, sur la chaise d'ivoire, à l'arrière de la tente, vœux dans mes mains, paumé vert, blanche est ma salive sur la plage de verre, et la mesure, à tout prendre, de moi-même, car je ne veux plus, serment d'hiver, étreinte de pierre, et toute chute, sans limite, je tâche, consentante, d'épouser la nuit, j'épouse la pluie, la douleur m'accompagne et me parle. Suaire du désir, dit-il. Je réponds. De l'instant, je réponds. Ne t'arrête pas, n'arrête pas de graver, de gravir. 3 étreintes font un. Palier. Aboiement de chien, stridulation des grillons, crissement du gravier, approche de l'âtre. Deux sillons frais, le soir, dans le gravier rose, 2 parallèles aux anémones. Mes yeux mourants, écument. Ce qu'une fleur ténue ravive, c'est. Et je vois l'amorce, racine naïve vers l'œil planté, contre l'exténuation jusqu'au bord des limbes. Au bout de la nuit où naît l'incommode, voyante que je ne saurais voir. Les roses étaient ici, et les anémones là, des blancs, rosés, et sous les papillons, le vertige. Je la suis, la cinglante ortie qui mène à l'anémone. L'ortie, la rude, elle persiste et mène à ravir. Je laisse faire le faire, passe doucement s'il ne s'agit que de bruit, tant pis. Au bout de la nuit où naît l'incommode, à parler, foulée, toute pliée dans la longueur, la tunique interne exténue, sans ne saurait voir, et ne finit pas de tisser. D'un coin de nuit, exténué, s'extrait, encore varie les roses et roule, râle, sous la langue des yeux ces choses-là, urgentes à voir, comme à traduire, une jonchée de pétales, rougis. Pourquoi nous charrie le vent, revient chaque jour retourner la coupe, des anémones ont pris le pas, la nuit blanchit, c'est toujours sans savoir où regarder, où passer. Celle-ci, arc et motif, tant qu'elle consent, dans le courant de vent à être, et brandit la scie sous le cintre du tilleul, une discorde heureuse. Je n'épuise pas l'herbier, encore moins le vent, que souffle-t-il, quant à l'épervier. Un souffle
équivoque et discorde, dans les anémones, secoue la harpe nerveuse. Strident, bien que tout doucement souffle un souffle spiralé dans la couleur des furtifs, et brandit la scie sous le cintre. Des lames, lamières, courbes à travers, traces, très courbes les heureux vers à la pointe sèche de nos yeux. Ou le trait pluvieux. Une autre flèche reçue, une autre abreuve le muscle, de bruit, mais labial, et le cœur dilate devant le pétale, ocelle qui tremble. Et sombre l'objet, cela seul qui aurait pu donner forme et vie, parole, à nos yeux, coule avant même d'être embrassé, mais pas le motif. Grand sous le tilleul et l'empire, qui révèle et précipite, images, motifs précisément, des images, où viennent boire des papillons. Des morsures, eau et lumière. Ah, les végétales oscillations sur la table imposent aux mots les déclinaisons d'un temps discontinu. Dessous le tilleul, où goûte la lumière, on voit l'anémone courant dans le vent, vertige des balancements, des choses vues, visions. Et sous les papillons le vertige, d'épingles tendues, tendres, la montée verte en tête, comme désir de mémoire, incertain de ses fins, sûr de son fait. Tout fait fleur à nos yeux affûtés, également en tous sens, éclosion. L'œil papillonne de l'anémone, dans chaque interstice de temps floué par l'usage. L'œil papillonne, effaré dans les errements, le globe est vu tel un globe naufragé, retourné, navrant l'anémone, et malgré tout construisant le vent, que des paroles agrègent. Il tourne court sous le tilleul, comme le blanc chancel, pétri de mouvement. Tout le champ est ouvert. On croit voir une figure où elle disparaît. On se retourne, rien.